Kiel oni atingas Marson? Se oni volas sendi kosmoŝipon al Marso, oni unue bezonas rapidan raketon pro la gravita tirado de la Tero. Ju pli peza estas la kosmoŝipo, des pli forta devas esti la raketo, se oni volas ekveturi. Sekva paŝo estas certigi, ke la lanĉo okazas ĝustatempe. Marso kaj la Tero orbitas ĉirkaŭ la Suno je malsamaj rapidoj kaj distancoj. Foje ili estas tre malproksimaj kaj alifoje ili proksimiĝas. Ĉirkaŭ ĉiujn 2 jarojn la du planedoj estas en perfektaj pozicioj por atingi Marson per kiel eble malplej da raketa brulaĵo. Tio gravas. La tuta vojaĝo estas ĉirkaŭ 500 milionoj da kilometroj. Fine certigu, ke via celo estas ĝusta. Vi ne povas celi por kie Marso estas en la tempo de lanĉo. Vi devas celi por kie ĝi estos, kiam vi alvenos tien. Ĝi multe similas al ĵeti pilkon al kuranta homo. Oni eble bezonos ankaŭ kelkajn puŝojn por korekti la direkton laŭ la vojo, por ke oni ne maltrafu Marson. Se ĉio iros bone, oni atingos la ruĝan planedon post ĉirkaŭ 7 aŭ 8 monatoj. Tiam, se vi efektive volas atingi la surfacon, nu, tio estas tute alia defio. Do, kiel atingi la surfacon de Marso? Per komplika kalkulo. Onia kosmoŝipo ĵetas sin al la planedo je miloj da kilometroj hore. Do, oni bremsu rapide. Unue, la kapsulo bezonas varmŝirmilon. Ĝi protektas la kosmoŝipon interne kontraŭ la varmego kaj frotado de la atmosfero. Frotado bremsas onin pli ol 90%, sed ne sufiĉas por surgrundiĝi sekure. Oni uzu paraŝuton por malrapidigi sin eĉ pli. Ankoraŭ falante pli ol 150 kilometrojn hore, oni bezonas la ĝustan sistemon por surgrundiĝi sekure. Jen kelkaj ebloj. Por malgranda ĝis mezgranda esplorveturilo, oni uzu kusenon da aersakoj kune kun raketaj motoroj. Trafu je 50 kilometroj hore kaj resaltu ĝis halto. Por granda surgrundiĝilo, oni uzu raketajn motorojn kaj surteriĝajn krurojn ĝis surgrundiĝo, irante ĉirkaŭ 10 kilometrojn hore. Aŭ por granda, peza esplorveturilo, oni uzu grandan rakettornistron por malrapidigado ĝis malpli ol 3 kilometrojn hore. Poste oni milde mallevu ĝin per kabloj por surgrundiĝi sur ĝiaj radoj. Kiel ajn oni faros ĝin, oni bezonos lertecon kaj klopodon. Estas nenio facila pri surgrundiĝo sur Marson.